Mi friend a send request. Mi a go answer her. Answer, answer. Yeah. Fresh drop. Hennessy, this is Jaden. I don't know if unu guys know. And he's saying, Dat Hennessy ya look cheap, man. Bumboclaat. One cheap one. Hennessy, Jaden. Yuh know Jaden married, right? Man, look here. No, no, no. Man can eat. No, a nuh dem weh something deh we a talk bout over here. Paint Town nah go like dat, Hennessy. Huh? Paint Town nah go like weh yuh just seh. Talk now, Tay. Tay shy, mi nuh know why. Yuh see, yuh send one request, so mi answer yuh. Weh yuh a seh?